Good morning, students. Today we are going to start a new topic of this chapter, comparing quantities. Before starting this next exercise 8.2, we have to learn few of the concepts. Like in previous video, we have learned that one method of comparing quantities, that is by finding ratio. Okay. By finding ratio, we can compare two quantities, that by what fraction they are bigger or smaller than each other. Okay. Now in this exercise 8.2, we will learn one more method of comparison, that is percentage. Now this word you people are hearing like from your, whenever you have taken admission in class in your school, then you must know that how much percentage you have got, or from your elders also you must have heard this word कि आपके कितने percentage बने हैं. Okay, so today we will understand what this percentage means, and this percentage plays the most important role in our डेली लाइफ एग्जाम्पल्स. ठीक है, डेली आप जितने भी प्रॉब्लम्स डील करते हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल यू कैन टेक अबाउट यू आर गोइंग टू शॉप. ओके, फॉर अ शॉपकीपर every day it is a matter of either profit or loss. Now by what percentage he is in profit or by what percentage he is in loss. And in bank also you get to know that we are getting interest of this many percentage. Okay, when your final results are out, then also you come to know that you got this much percentage in your class. Okay, or when it comes to attendance also, we usually got 100% attendance award. Okay, so now what this percentage is, first of all we will learn about this. Okay, now percentage is a method of, it is also one method to compare. Okay, in a very short thing, like where it is used, it is a method to compare. Now how you can define this percentage? Per means, like you can say that each one. Okay, and cent means 100. Okay, per you can say 1 and cent means 100, means कि 100 में कितना उसको शेयर मिला है. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इफ यू गॉट 89%, okay, your score is 89%. Now what does it means? You got 89 per 100. Okay, आपका 100% जो रिकॉर्ड है उसमें से आपको कितना मिला है? 89. Similarly, if the profit is of supposingly 15%, means 15 per 100. 15 per 100. So this percentage means per 100. Okay, so upon 100. So whenever you have to remove the sign of percentage, what we do, we put the sign of upon and we put 100 in the denominator. Okay, now this is one thing, that we can convert percentage into fractions. Similarly, if supposingly I have been given one fraction, this is what, this is percentage to फ्रैक्शंस. ठीक है, ये हमने क्या कन्वर्ट किया? परसेंटेज टू फ्रैक्शंस. नाउ हाउ टू कन्वर्ट फ्रैक्शन टू परसेंटेज? नाउ नेक्स्ट इज इसका उल्टा, फ्रैक्शन टू परसेंट. नाउ सपोजिंगली out of 5 pieces of cake you got 2 pieces of cake. Okay, then what percentage of cake have you eaten? ठीक है, 2/5 अगर फ्रैक्शन में पूछा जाए, ओके फाइन, आई हैव ईटन 2/5 ऑफ द केक. 5 टोटल पीसेस थे, आउट ऑफ दैट 2 मैंने खा लिए. ओके, सो 2/5 फ्रैक्शन ऑफ दिस केक आई हैव ईटन. नाउ व्हेन इट कम्स टू परसेंटेज, दैट व्हाट परसेंटेज ऑफ केक आई हैव ईटन. तो परसेंटेज निकालने का एक बहुत सिंपल सा छोटा सा मेथड है कि आप फ्रैक्शन को इंटू 100 कर दो. बहुत सिंपल है. आई एम रिपीटिंग इट. वट एवर फ्रैक्शन यू हैव, यू कैन मल्टीप्लाई इट बाय 100, देन वी विल गेट परसेंटेज. ओके, नाउ 5 1s are 5, 5 20s are 100. Now 2 into 20, 40%.
Okay, means 40% of the cake you have eaten. Okay, now this is per fraction to percentage. Now supposingly you are having one decimal, you want to convert this decimal to percentage. How we can convert decimal to percentage? Now this decimal can be converted to fraction easily. How? If I want to remove this decimal, then what I have to do, just move it out, and when I will move it out, then after decimal how many digits are there? 2 digits. So 20 will come in the denominator, and at the top 25 will be there. Okay, so decimal I have removed and 100 it is present in the denominator. Now decimal is converted to fraction, and fraction to percentage करने के लिए हमें क्या करना है? We have to simply multiply it by 100. तो अगर कभी भी पूछा जाए what percentage of this is, like calculate the percentage, अगर percentage calculate करनी है means we have to multiply it by 100. Okay, ये तो क्लियर है कि अगर परसेंटेज कैलकुलेट करनी है तो हमें उसे 100 से ही मल्टीप्लाई करना है. उसका जस्ट उल्टा, अगर आपको परसेंटेज का साइन हटाना है तो आपको उसको 100 से डिवाइड करना होगा. ठीक है, जस्ट पुट दीज 3 इंपॉर्टेंट थिंग्स इन योर माइंड. मैंने इसको बहुत छोटे फॉर्म में समझाया है. परसेंटेज का मतलब होता है पर 100, इसीलिए परसेंटेज हटाने के लिए डिवाइड बाय 100 होता है. और अगर परसेंटेज कैलकुलेट करना हो, मतलब वो परसेंटेज हमेशा हम लोग 100 में से ही कैलकुलेट करते हैं. ठीक है, इसीलिए हम इसको इंटू 100 करते हैं. ओके, समटाइम्स यू मे हैव मोर देन 100% ऑल्सो. ठीक है, जैसे कभी कभी आप पहले सपोजिंगली हम बोल सकते हैं कि 125% इसका आउटपुट है, देन दैट ऑल्सो इज पॉसिबल. ऐसा नहीं है कि अगर 100 में से परसेंटेज निकालते हैं तो 100 से ज़्यादा परसेंटेज नहीं हो सकता है. It can also be there. Now you will understand these things better when we will do some questions of exercise 8.2. अभी बस इतना दिमाग में रखना है आपको कि अगर परसेंटेज कैलकुलेट करना है then multiply by 100, और फ्रैक्शन को परसेंट में करने के लिए we have to only multiply by 100. डेसिमल को फ्रैक्शन में हम कैसे कर सकते हैं? Remove the decimal and put zeros in the denominator. Okay, and percentage to fraction simply divided by 100. Now let's see the now in exercise 8.2 question number 1. The first question is convert the given fractional number to percentage. Right now I have told you how you can convert any fraction to percents. Okay, simply we have to multiply by 100. Same. Okay, now 1 into 100, that is 100 by 8. When we will solve it, it will be 8 ones are 8, okay, and then 20 8 twos are 16, 40 8 fives are 40, 12.5%. Either you can keep it in decimal also, you can find percentage in decimal, or you can leave it to fractions also. So simplify करूँगी, 2 से दोनों डिवाइड होगा, then it will come 50 by 4. Again both divided by 2, then it will become 25 by 2. ठीक है, तो आप यहाँ तक करके भी छोड़ सकते हो, 25/2% भी लिख सकते हो. नाउ इन बी पार्ट इट इज 5 by 4 into 100. नाउ 4 1 ये 25 टाइम्स में डिवाइड होगा. नाउ 25 into 5 इट विल बी 125%. सी पार्ट 3 by 40 अगेन into 100. 0 0 कैंसल. 3 tens are 30 by 4. Now 30 by 4, when we will simplify, it will become 15 by 2. Either we can leave our answers to here 15 by 2%, or if I want to solve it more, then I can write 7.5%. Now similarly for D part, that is 2 by 7 into 100. So this is 200 by 7. Now it can't be simplified more. ठीक है, simplify नहीं हो सकता. But when you will convert to mixed fraction, it will be 7 2s are 14. Okay, 6 and 0. 7 8s are 56. ये भी आपका आ सकता है. This can come in mixed fraction.
और आप चाहो तो इसको डेसिमल में भी कर सकते हो। डेसिमल में कितना आ जाएगा, इन डेसिमल 7 2 ज़ा 14, 7 8 ज़ा 56.5। आप चाहो तो पॉइंट के बाद एक डेसिमल पे भी छोड़ सकते हो, बट यूजुअली हम पॉइंट के बाद दो डेसिमल तक सॉल्व करते हैं। ओके, सो इट विल बी 28.57%। आप इन यहाँ तक भी आंसर लिख के फाइनल कर सकते हो, यहाँ तक भी आंसर फाइनल कर सकते हो, यहाँ तक भी कर सकते हो, बट ट्राई टू सॉल्व ईच एंड एवरी क्वेश्चन completely till wherever it is possible. Now similarly, this was question number first. Now when we will do question number 2, it is convert the given decimal to percentage. अभी हमने fraction को percent में किया. Now in second question we have to convert decimal to percentage. A part में कितना है 0.65. अब सबसे पहले decimal को हम किस में बना सकते हैं, fraction में. decimal के बाद 2 डिजिट है. So when I will remove the decimal, in denominator I will have 100. Into 100, both cancelled. So this is 65%. Into 100 क्यों किया, क्योंकि मुझे परसेंटेज निकालना है. Similarly in B part 2.1. Now 2.1 पॉइंट हटेगा अगर तो डिनोमिनेटर में कितना आ जाएगा 10, क्योंकि पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो डिनोमिनेटर में भी एक ही जीरो आएगा. Into 100, 10 10 cancel, 210%. Now C part. In C part we have 0.02. ठीक है, 0.02. अगर मैं डेसिमल हटाऊंगी तो नीचे कितना आ जाएगा 100 into 100 कैंसल्ड, क्योंकि यहाँ पे 2 डिजिट था इसलिए नीचे 20. Then it is 2%. Next is D part. In D part we have 12.35. Okay. Now in this 12.35 again decimal के बाद 2 डिजिट है तो डिनोमिनेटर में 100 आएगा into 100 cancelled, so it is 1235%. Okay. So in this way you can solve these two questions. We have converted fractions to percentage and decimals to percentage. Let's see the next. Now we will discuss one more question of this exercise, that is question number 3rd. In question number 3rd we have been given some diagram. Like in first diagram it is made like this. Okay, this portion is shaded. Now estimate what part of the figure is colored. By looking at the diagram we can see that 1/4 of the figure is colored in fraction, I can say, and hence find the percentage which is obtained. First of all, in fraction 1/4 is colored. Now when it comes to percent, means 25% of the figure is colored. Similarly in B part में जो आपका डायग्राम है, in a circle we have 5 equal parts. Out of 5, 3 are shaded. Okay, 3 are shaded. तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगा 3/5. Now in percent करने के लिए into 100, 5 20s are, so it is 60%. Okay. Now similarly in C part the fraction will be 3/8. फ्रैक्शन हमारा होगा 3/8 for percent multiplied by 100, so it will be 300/8. इसको अगर हम सॉल्व करेंगे पूरा, 8 3 ज़ा 24, 8 7 ज़ा 56, 0.85 ज़ा 40. So the answer will be 37.5%. Okay. So in this way you can complete question number 3rd. Now we will discuss question number 4. In question number 4, in A part we are having 15% of 250. हमें फाइंड करना है 15% of 250. देखिए, now this is written in statement. How we can decode it
in mathematical form. 15% का क्या मतलब है? 15 पर 100. 15% मतलब 15 पर 100. ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई बाय 250. Now 0 0 cancelled. 5 2s are 10. 5 5s are 25. It will be 75 by 2, which means 37.5%. Okay. Now similarly, next is B part. In B part it is 1% of 1 hour. 1% of 1 hour. 1% means 1 by 100. Off means multiply और 1 hour का ही करना है. So 1 by 100. Now अगर डिवाइड में जीरोस के नंबर हो देन इट इज वेरी इजी टू डिवाइड. 2 0 हैं तो पीछे से 2 के बाद डेसिमल, एक तो 1 और एक 0, यहाँ डेसिमल लग जाएगा. सो दिस इज 0.01%. ओके. सिमिलरली इन सी पार्ट 20% ऑफ रुपीज 2500. Okay, sorry, this should not be in R. This should be in R. Okay, this should not be in percentage, क्योंकि 1% of 1 hour निकाल रहे हैं. एक घंटे का 1% होगा इतना आवर्स. ठीक है. वैसे 20% ऑफ रुपीज 2500. 20 cancel. So 20% will be 25 2s are 50. will be rupees 500. ठीक है. 2500 का अगर 20% हम निकालें तो कितना आएगा? 500 रुपीज. Now similarly in D part 75% of 1 kg. 75% of 1 kg. 1 kg का 75%. Now this will be 75 by 100, which means अब पीछे से 2 के बाद डेसिमल लगेगा यहाँ पे 1 2. So this is 0.75 kg. So in this way, in today's class we have discussed 4 questions of exercise 8.2. The next questions we will discuss in our next video. Thank you, students.